Mister Wangshim aro tai la family logote log pabole ase. Etia ghor toh pongchi na ase, aro Wangshim laga ghor toh rati te sa time te toh eman sundur enaka pabo de. Hello viewers, aji live Wangshim logote ase, aro Wangshim toh introduce kuri thaki bole nohoi, tai ke toh internationally manu sob jane, ekta football players tai ase, aro tai kut kut jaga te jiti kena aise, etu sob YouTube te moikhan dikhibole pai, janibole pai, aro sob jaga te ase. Hoile bi moi aji tai khan logote, family logote log pai kena kotha toh tai khan laga family te kun kun ase, aro tai laga apu api khan, aro tai laga papa ama khan, aro ghor toh kina ase koina aha ase. To first te moikhan tai laga apu para shuru kuribo, kotha olop moikhan huda hudi kurina dei. To Wangshim toh kiman years laga ase? Etu sal toh 12 years laga ase. Acha, 12 years na? Acha. To tai jonam pa time te, chutu thaka time te, apni plan kurise nai? Tai enaka dangor nam, India karne, Naga karne, enaka nam dangor loi kena ahibo koina apni sapna te bi bhabna kurise nai? Etu na, tai huru time te, yate puhibole bhabana nai tai. Kam kuri kena na, alak dikhise. Dikha piche te 3 sal hoa time te, 3 years hoa time te, moi laga Dish TV bi tai football he khulibo koi. Football he sabo koi. Aru etu ki bhab, ki ase? Aru tongo tongo khan ball kheli tai etu ball out para uthabole jai, najabi koile bi na. Duita, tin bar te, etu orange na aman khua. Orange, etu khili, aru kagos bandi kena khili, aru ball loi kena humai, na? Tai khan ball kotha koi, alag nokoi, aru ball kini bi, rati bi koi, din bi koi. Etu tu tai ekta football khili jabo. Tai laga blessing tu football he thakibo. Moi bi eneka koi. Etu eneka thaka time te, mon te school puribo ja tu, tai abi para najabi koile bi logai jai kena khili, iphale jai kena bi khili, helipad te bi khili, thaka time te Khelo India wala ase, ama mon te, 2022 te. Tate tai khelibo ja time te, tate la coach khan para tai baba ke koise, "Apuni bacha toh bishi huru ase ro. Paribo nai na," koa time te tai koise, "Khelibo." Alright, tai baba para, "Napara para toh tai opor te ase. Kheli sabo dibo." Moi kheli saise, tai ke select kurise na. To tai pura 1 year toh, 1 year kobo. Pura etu local ground te practice kuri, sam, evening morning, evening morning practice kuri thakise na. To aro Khelo India training board te 2023 te Dimapur training board te school te aro matise. Mara time te ja bi tai sat ball dise. Tarpara aro select kurina tai etu Ranjit Bazar laga Minerva Academy te tai joa tu tate thaki na etu sal tu duita cup loi na ahise. Moi bhabana nishina. Moi ki koise? Moi tu, moi khan tu dukhiya family ase. Moi tu kotha kotha Dimapur Kohima take puhibo. Aru Isor ke apuna aam de, apuna thing ki bukhi nang perai. Moi tu dukh bemar ase koile bi jabo napare. Ki kuribo napare. Christian manu ase, Baptist laga bacha ase, apni sai kena kut punji kena, pari kena pathai dibo ani na, tai etu sal first helmet ni khela time te tai khan para ek goal para jitise. Na, moi najani kena bonduk marise de, khushi pai kena. Aru tai ke koise, "Apni ahibi, guru katibo." Ahise, guru katibo. Aru porsu din bi ekta party ase, aru guru katibo, kotha kotha. Etu pujani kotha nohoi, khushi upor hoi kena. Na? Kile koile, khali mukh te khushi howa bhal na. Mon te bi, hat te bi khushi hobo lage to, hoi nohoi? To, etia tai aru kheli kheli jabo lage, etu bi Bhagwan hat te. Bhagwan para thing bhanga bole hat bhangi dikhi na, bemar hoi na. Nohole ba tahan ke support kuribo thaka aman family tu bemar hoile bi naparibo tai. Na? Support bhal hobo lage. To kun para para bi nohoi. Isor para modot kurise ami khan ke. Aro iman Indian majote, Naga majote, Konyak majote, crorepati, MLA, ex MLA, present minister, bishi ase. Takhan la bajai jabo lage, ni ama niyom te tu. Moi laga hajira kora, sukora jabo tu. Etu tu shopping kora ase. Isor para taike select korise. Isor loi jaise. Isor para dise. Etia bi zindagi ma Wakching area, Tanhai, Konyak, Naga, India nam bhal hobole tai kheli jabo nimite Isor morom kuribo lage. Aman sob prarthana kuri dibo lage tai nimite. Ha? Ama khushi pa etu ase. Acha, apni khan bi hunibole pai ase. Tai laga pu para tu koi ase ki Wangshem tu chutu time para hi, 3 sal, 4 sal para hi tai football te bi ekdam khelibole ekdam interest. Etu opor te aro tai khan para bi, family para bi support kura para tu aji tu tai enaka punchise. Aro tai laga pu para tu tai para nohoi, Isor para para ase koina etu janai di ase. To moving to Wangshem. So, Wangshem, to apni ki to football te kina ase, kote ki hoise, etu to bishi manu hudise. To etia apni to out of Nagaland te bishi bhag bohise. To tate laga khana pina moikhan laga para to bishi alag thakibo. To apni ki tate laga to kinaka lage, bhal lagi ase na etia tak apni ki etu digest hobole time lagi ase na kinaka ase apni ki? Bhal ase. Ekdam bhal ase. To tate laga etu apni laga favorite food to ki ase? Biryani. Biryani, aha, chicken laga. Acha, acha. Acha, Wangshem ke chicken biryani pasand ase. Taike kunba gift dibole mon ase koile, etu dibi dei. School, tai laga study, aro etu tai laga matches, aro football, etu ekbar compare kurina taike hudi sabo. To, Wangshem, apni la etu football career, apni football khila para tu, etu apni la study ke tu effect hoi na nohoi? Na kinaka ase, na equally jai ase? Equally. Equally. That's very good. Apni age te future te kuntu club join kuribole mon hoise koise? Barcelona. Barcelona. Okay. Aro apni la favorite player tu? Messi. Messi. Acha. To etia to apni bosti te ase. To yate para ketia move kuribo? Apni la jaga te jabole karne, academy te jabole karne, etu eku plan etia tak to ase na nai? August 25 la major te jabo koa to 23, 22 nohole 23 ke jabo. Tate Chandigarh. Chandigarh na? Etia apni laga next to apni la game plan to ki ase? I-League under 14 khilibole karne. Naga chokra khan, chokri khan karne, apni youth karne aro players karne apni ki kobole mon ase? Bhal, tahan age age jai kena aro bhal para khilibole karne aro piche ke najai na, piche ke nasai na na, age ke jai kena age ke jabole karne aro give up nakuribole karne aro hard work, working hard is very important. Etu karne etu piche ke nasai na hard work aro never give up na. Age bhal din ahibole ase, etu karne bhal para nijor ki talent pai ase na, etu bhal para yat kurina bhal din karne hard work kurina never give up kurina na age din karne etu koi dia. Acha. To, Naga chokra chokri khan aro players khan, tai khan ke encourage kurina Wangshem para bi koi di ase. Never give up aro work hard kuribole karne tai apni khan ke encourage kuri ase. Aro interview tu moikhan yate khatam kuri ase. Viewers khan, aro Wangshem laga baba tu tai ase. Thank you so much. Aro tai laga naam tu Mister Pongshing. To tai ke bi olop ta duita question ekdam short te hudi sabo. To Wangshem karne tu chutu bacha time te thaka time te apni tu tai ke tu school porai kena, kitab porai kena tu tai ke tu officer nohole ki ki banabo na bhabna apni age para plan thakise na football te tai ke lagabo koina apni laga bhabna toh ena thakise? Wangshem Konyak la nimite toh since from age te tai la grandfather para koa nishina, since from 3 years old tai enika football te tai interest hola ami dikhi loise. Aru secondly, ami football toh ami la DNA te ase already. Kile hoile toh tai la, moi la baba hobo, tai la grandfather time para ami khan, moi la time te bi enia hoina ami khan football te toh ena interest hoina ala ase. Hoile bi ami la time te eku career nai, platform nai ami la time te. Ena hua nimite ami khan career karne bi ami khan pursue kuribo para nai. Aru ami khan dream thakise, ami khan sob kun national team te khilibo mon nai, kun Nagaland represent kuribo mon nai na. Hoile bi back in the days ami khan ke platform nai, ami khan ke family support bi iman bhal nai na, financially bi bishi weak thakise. Ami khan middle class family la ase ami. Ena hoina ami khan dream pursue kuribo para nai, hoile bi Wangshem toh since from 3 years tai interest hua dikhi kena aro tai la journey te toh not only his talent, tai ke toh everything is included. Bhagwan para bi tai ke rasta bishi khulise. Kile hoile toh tai bacha thaka para tai ke etia koa nishina, when he was 8 years old, Khelo India la trial ahise, MDFA para organize kurina. Tate select hoise, 1 years tai trial jai thaki kena aro bi etu piche te aro after 2022, 2023 te aro Dimapur Greenwood School te Minerva Academy la trial olaise, tate select hoise. Aro secondly, etia 4 years running jai ase, 4 years running jai kena etia tate academy te scholarship te ola khan more than 400 manu opor te ase, hoile bi tai khan select kurina only 15 jon tai khan enia select kuri kena etu 15 jon major te bi ami Naga bacha tai ase, to only. To tai khan ke enika opportunity pai kena enia tai bi Minerva Academy India represent kuribole under 12 Finland Helsinki Cup aro Sweden Gothia Cup te jabole nimite privilege pa toh tai bi bhal howa para ase, hoile bi ami khan first ami khan Isor ke thanks dibo lage. Isor para guide kurina ahise, 4 years major te eku bimar nai, eku family ke tai jai jai piche te ami khan family te bi bimar hua, dukh pa, ami khan kunuba family member manu muri kena nohoile ba tai side te bi enia problem olaise bole, it couldn't have happened. Aji ki happen hoise, etu happen hol thaka nai. To all glory be to God, Isor ke thanks di ase. Isor para ena rasta lead kura nimite aji bi tai enia hoina after 4 years, finally tai la breakthrough, first time international tai laga journey te, first tai laga international journey te tai Helsinki Cup jiti na ase Finland te, aru Gothia Cup jiti kena ene aha nimite bishi khushi pa la etu kotha etu viewers khan ke bi etu janai di ase. Thank you. Aro etia Wangshem la papa logote tu moikhan kotha kurishe. Etia tai la ama logote bi kotha kuri sabo. To Wangshem, apni laga bacha yate Tanai Bosti para jai kena Nagaland te thaka toh charibi. Jai kena pura state par kurina, kiman state par kurise na, kurina Chandigarh te thaka toh, as a mother, apni laga feeling toh kinaka ase? Moi Wangshem la ama ase, moi kobo. Tai ja toh tai success kurina ahile bhal na. Aro tai jai na ena thaka time toh, moi bi ini tai bimar simar hua time te kina hobo ni koina etu mon dukh ase. Toh tai khila ena khili kena ena ki kina dikhile toh moi bi kina hobo ni koina na ena hodai moi pray kuri thake. Hoile bi tai la football khila toh pari na ahile bhal. Ena koina moi bi support kurina na, tai ke bi ena pray time te moi pray para strong kurina moi pray kurina thaki na ena ase. Wangshem laga ama, as a mother, tai koi ase, Wangshem kut kut te khilibole ja time te, pura state par kurina ja time te, tai mon chinta toh thake, hoile bi pari kena ahibi koina tai bi Isor ke pratna kuri thake koina tai bi etu janai di ase. Aro notun kotha ahile update kuri thakibo. Aji karne iman.